Letare ai Ebreos. Diu, che al veve za fevelât tai timps antîcs une vore di voltis e in cetant mûts ai paris mediant dai profetis, in chescj dîs che a son i ultins nus à fevelât a nô mediant dal Fi, che lu à metût erêt di dut e che mediant di lui al à fat ancje il mont. Chest Fi, che al è il sflandôr de sô lûs e il stamp dal so jessi, e che al ten sù dut cu la fuarce de sô peraule, dopo di vênus smondeâts dai pecjâts, si è sentât a la gestre de maiestât adalt tai cîi, e al è deventât tant plui grant dai agnui, come che plui grant da lôr nol è ancje chel che al à ereditât. Di fat, a cuâl dai agnui Diu aial mai dit: Tu, tu sês gno fi, jo vuê ti ai fat nassi? E ancje: Jo o sarai par lui pari, e lui al sarà par me fi? E ancjemò, cuant che al presente il prin fi tal mont al dîs: Lu adoraran ducj i agnui di Diu. Dai agnui invezit al dîs: Lui al fâs i siei agnui come i aiars, e i siei servidôrs come lis flamis dal fûc. E dal Fi al dîs: La tô sente, Diu, e je salde in eterno. E: Il baston dal comant dal to ream al è un baston just. Tu âs amade la justizie e odeade la inicuitât. Par chel Diu, il to Diu ti à unzût cun vueli di ligrie e preference dai tiei compagns. E ancjemò: Tu, Signôr, dal principi tu âs fondade la tiere, e i cîi a son opare des tôs mans. Lôr a laran in nuie, ma tu tu restis. Si invecissaran ducj tant che un vistît. Tu ju buluçarâs come une manteline, come une monture e a saran mudâts. Tu invezit tu restarâs simpri compagn, e i tiei agns no varan fin. A cuâl dai agnui aial mai dit mo: Sentiti a la mê gestre, fin che no varai metût i tiei nemîs sot dai pîts? Po no sono ducj spirits ai siei ordins, mandâts par servî chei che a àn di ereditâ la salvece? Propit par chel o vin di stâ daûr cun plui passion a lis robis che o vin sintudis, par no lâ fûr di strade. Se di fat la peraule fate rivâ midiant dai agnui si è palesade salde, e ducj chei che a àn subît e che a son lâts cuintri e a àn vût il cjastì che si mertavin, cemût podarìno scapolâle nô, se o butìn di bande une salvece cussì grande? Cheste salvece, che e je stade predicjade tal imprin dal Signôr, nus è stade confermade di chei che le àn scoltade, e Diu al à dât fuarce a la lôr testimoniance cun spiei, segnâi e miracui di ogni fate, e cui dons dal Spirit Sant, dâts fûr secont il so volê. In efiets, nol è di sigûr ai agnui che al à sotometût il mont a vignî che o stin fevelant, che, anzit, di cualchi bande, cualchidun al à dite: Ce isal mo l'om par che tu ti visis di lui, o il fi dal om par che tu ti strussiis par lui? Tu lu âs fat a pene plui piçul dai agnui, tu lu âs coronât di glorie e di onôr, e tu âs metût dut sot dai siei pîts. Se i à sotometût dut, a nol è restât nuie che no i sedi sotometût. Però, dal moment, no viodìn ancjemò che dut i sedi stât sotometût. Ma chel Jesù, che al è stât fat a pene plui piçul dai agnui, cumò lu vin jodût coronât di glorie e di onôr par vie de muart che al à cjapade sù. Bisugnave che al provàs la muart, cu la gracie di Diu, a pro di ducj. Al jere mo ancje just che, violint puartâ a la glorie une vore di fîs, chel che par lui e mediant di lui a son dutis lis robis, al puartàs al colm cui patiments il cjâf che al veve di menâju a la salvece. Di fat, chei che a son fats cence a vegnin a la stesse risultive. Par chel no si vergogne di clamâju fradis, cuant che al dîs: O fevelarai dal to e no dai miei fradis, o cjantarai la tô laude in plene assemblee. E ancje: O metarai la mê fiducie in lui. E ancjemò: Venus chi, jo e i fîs che Diu mi à dât. Stant che i fîs a àn in comunion il sanc e la cjar, ancje lui al à volût cjapâ part, par gjavâi, mediant de muart, dute la fuarce di chel che al è paron de muart, tant a dî il diaul. E par sfrancjâ cussì chei che, par pôre de muart, a jerin tignûts sot ans par dute la vite. E di fat, lui no si strussie pai agnui, ma si strussie pe gjernazie di Abram. Par chel che al scugnive fâsi in dute compagnie dai fradis, par deventâ un grant predi, plen di remission e fedêl te robis di Diu, cul fin di podê smondeâ i pecjâts dal popul. Di fat, propit par vie che al è stât sotoponût a la prove e che al à patît di persone, al è in cundizion di dâur une man a di chei che a son a lis provis.